Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau tsoom nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus. Es nyob li hnub no kuv zoo siab kuv rov qab los mus npaj tau txoj me dab neeg tub xeeb ntawm no uas kuv yuav rov qab muab tham txuas li ntu tas los thiab. Es seb nyob li ntu no kuv ho yuav muab tham tau lom zem txawv thiab txaus ntshai mus zoo li cas na. Thiab tsis tas li xwb los nyob li ntawm tub xeeb thiab Nkauj Sua nkawd lub neej nyob li zaj no nkawd yuav mus xaus zoo li cas thiab nkawd yuav ua li cas nkawd thiaj li yuav tawm tsam yeej cov suav phem ntawm no. Es ua ntej kuv yuav los mus muab txoj me dab neeg ntawm no tham ces tej zaum kuv yuav los hais ib los rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Tej zaum nyob li ntu no kuv yuav maj mam ua twb zoo muab coj los tham kom nej sawv daws cov mloog los thiaj li yuav nkag siab zoo. Tsis tas li xwb los kom kuv ua tus tham los kom thiaj li tsis yuav yuam kev thiab. Es peb sawv daws los cov mloog los thiaj li yuav nkag siab zoo na. Yog li ntawd cia kuv tus kheej muab tham muab pib xws li tom ntej no. Nyob rau thaum lub sij hawm uas lawv twb tau muab tub xeeb tsim txom yam sab kawg nkaus thiab yam uas txom nyem kawg nkaus, lawv thiaj li tau muab tub xeeb coj mus kaw rau hauv ib lub nkuaj tooj nkuaj hlau uas tawv tshaj plaws. Thaum lub sij hawm caij nyoog no ces tub xeeb nws twb tau tsaus muag, thiab tsis tas li ntawd los lawv thiaj li tau muab Nkauj Sua coj los mus kaw nrog tub xeeb, tiam sis nkawd ho nyob kem rau ib chav lawm. Nyob tom no ntsia kiag ces yeej pom Nkauj Sua, ho nyob rau sab tom Nkauj Sua no ntsia kiag ces yeej pom tub xeeb pw tib pob nyob rau sab tod. Ces thaum no tus tswv zos, mas tus tswv zos ntawm no nws muaj lub npe hu hais tias Yawg Laim Khum, yog ib tug neeg uas muaj txuj ci tes taw zoo tshaj plaws nyob rau hauv lub zos hauv no. Ces tus yawg tswv zos ntawm no txawm hais rau nws cov tub txib hais tias, yuav tsum tsis txhob ua li cas rau tus poj niam ntawm no, nws yeej tsum sawv rov qab los xwb. Yog hais tias thaum nws sawv rov qab los lawm, peb noog tus nyuag Hmoob ntawm no, yog hais tias nws tsis kam muab nws tus lem laim rau peb, ces peb cia li ua phem rau tus poj niam ntawm no xwb, ces nws yeej kawg muab tus lem laim ntawd rau peb xwb ntag. Ces lawv txawm siv tau lub tswv yim no ntag. Ces lawv txawm muab Nkauj See thiab Tub Xeeb nkawd coj los mus kaw ua ke rau ib lub nkuaj, tiam sis ho muab kem rau ib sab lawm. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum uas Tub Xeeb tau tsaus muag ntawd ces nws twb mus ntsib nws txiv uas yog yawg Nyiaj Tswb rau puag zaj teb zaj chaw. Ces nws thiaj li mus quaj quaj rau nws txiv, nws txiv thiaj li hais kiag Tub Xeeb hais tias, Me tub, raws li kuv saib koj mas thaum koj nrog cov Suav no sib ntaus sib tua, zoo nkaus li koj nrog lawv ua si thiab zoo nkaus li koj twb siv tsis tau tas koj tej txuj los sav me tub. Ces Tub Xeeb thiaj li hais tias, Yog kawg txiv, yog hais tias lawv txhob muab kuv poj niam lawv coj los ua li ntawd, lawv txhob siv lub tswv yim ntawd no ces kuv cov neeg yeej tsis raug ploj raug tuag li no ntag, thiab peb yeej tsis raug mob zoo li no ntag. Ces Tub Xeeb txiv thiaj li hais kiag rau Tub Xeeb hais tias, Me tub, yus yog ib tug neeg muaj txuj lawm, tsis tau txhais hais tias yus yog ib tug neeg tshab lij tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Yus yog ib tug neeg muaj txuj lawm, yus yuav tsum yog ib tug neeg muaj zoo laj lim tswv yim, muaj lub peev xwm tib si. Li no mas thiaj li txhais tau hais tias yus yog ib tug neeg uas muaj peev xwm thiab tshab lij tshaj plaws. Ho yog koj yog ib tug neeg uas muaj txuj xwb, koj tsis muaj lub laj lim tswv yim zoo, tsis muaj lub peev xwm, ces koj yeej tsis muaj hnub tawm tsam yeej luag kiag. Txawm koj yuav muaj txuj zoo npaum li cas los koj yeej yuav tua tsis yeej luag kiag li na. Ces Tub Xeeb thiaj li hais tias, Ua li txiv, txij hnub no lawm tod kuv mam li ua zoo saib thiab kuv mam li ua zoo xyuas. Tab sis kuv los hauv no, kuv los zaum no yog kuv xav los thov koj seb koj ho puas yuav pab tau kuv poj niam uas sawv rov qab los nrog kuv ua neej ib zaug ntxiv dua. Ces thaum no ua rau yawg Nyiaj Tswb nres loo ib tsam zoj, yawg Nyiaj Tswb thiaj li hais kiag rau nws tus me tub hais tias, Ub, me tub los, hais txog ntawm kuv ces kawg tswv yim li lawm thiab, tsis paub hais tias xyov kuv puas yuav pab tau koj nyab lawm na. Vim rau qhov tus neeg uas muab txoj sia, muab ntaub noj ntawv haus los rau koj nyab tsis yog kuv, yog Yawm Saub, yog lub ntuj tsim ntuj tso los. Yog hais tias nws txoj hmoo daim ntaub noj ntawv haus los mus txog txij no xwb, ces txawm yuav muaj ib tug heev neeg yuav tshab lij thiab muaj peev xwm npaum li cas los ntshe yuav cawm tsis tau koj nyab sawv rov qab los lawm. Ho yog hais tias koj nyab daim ntaub noj ntawv haus tseem los tsis tau tag, tseem tshuav ntev no ces txawm tus yuav muaj txuj thiab tsis muaj txuj los nws yeej yuav tsum cawm tau xwb. Ces Tub Xeeb thiaj li hais tias, Txiv, li cas los thov koj ho pab mus cawm kuv poj niam seb puas tau nws sawv rov qab los nrog kuv ua neej ib zaug ntxiv dua. Yog hais tias thaum koj mus cawm es ho tsis tau lawv no los mam li ua ib siab kav chawj. Ces Tub Xeeb thiaj li txhos caug ntua thov kiag nws txiv pe kiag peb pes rau hauv av lawm ntag. Thaum no lauj, Tub Xeeb niam los yog hais tias yawg Nyiaj Tswb tus poj niam, thaum uas yawg Nyiaj Tswb tau tag lub neej txoj sia, ces yawg Nyiaj Tswb tus poj niam los yeej mus nyob rau zaj teb zaj chaw, ho yawg Nyiaj Tswb los yeej los mus nyob rau zaj teb zaj chaw ces nkawd twb los sib nrhiav tau. Ces nkawd twb los mus ua neej nyob rau zaj teb zaj chaw lawm no na, raws li hais. Ces thaum no yawg Nyiaj Tswb poj niam thiaj li hais kiag rau yawg Nyiaj Tswb hais tias, Koj txiv, me tub twb pam xeeb tuaj deb tag npaum li no lawm es koj tseem tsis mus pab thiab yuav ua li cas? Ces yawg Nyiaj Tswb thiaj li nyob nyob xav xav ib tsam, yawg Nyiaj Tswb thiaj li hais kiag rau Tub Xeeb hais tias, Ua li ntawd me tub, koj cia li lawm rov rau lawm yaj ceeb na mog, koj twb tuaj ntev no lawm, koj kav tsij maj nroos rau lawm saum yaj ceeb. Raws li thaum kuv saib koj nrog cov Suav no sib ntaus sib tua mas koj tsuas nrog lawv ua si xwb, koj twb siv tsis tag koj tej txuj. Koj rov qab mus zaum no na, yeej meem siv kom tag koj tej txuj mas neb thiaj li yuav khiav dhau ntawm txoj kev tuag no mus, kuv mam li pab koj. Ces thaum no Tub Xeeb twb tsis nco qab ces yawg Nyiaj Tswb thiaj li teb thawb Tub Xeeb thiaj li nkaug pes nroos rau tom qub qab. Ua cas tos nco Tub Xeeb tsim dheev los, nws mam li maj mam rua muag saib, ces ua cas nws twb raug kaw rau ib lub nkuaj tuj nkuaj hlau. Nws mam li ua twb zoo tig mus ntsia rau sab tod ua cas Nkauj See nws twb sawv los nyob, nws twb sawv los zaum teb tug sab li sab ntsoos li ntsoos tod lawm xwb. Ces nws mam xav zoj tias ua cas Nkauj See ho nyob ntawd lawm thiab. Ces nws thiaj li hu kiag Nkauj See hais tias, Nkauj See, koj puas ua li cas? Ces thaum no Tub Xeeb poj niam thiaj li tig dheev los ntsia ua cas ho yog Tub Xeeb, nws twb rov qab xeev rov qab los lawm. Ces thaum no lauj, ob tug mam li los sib qawg quaj sib qawg quaj, tiam sis cov Suav no twb muab nkawd kaw nyias nyob nyias ib lub nkuaj uas twb muab kem rau ib leeg nyob ib chav lawm. Thaum no nkawd twb sib tham tsis tau muaj pes tsawg los ces tus yawg tswv zos uas yog yawg Laim Khum twb los taug kev puag tod los lawm ntag, los hais kiag rau Tub Xeeb tias, Koj tus nyuag Hmoob ntawm koj, koj heev kawg nkaus yom. Xav tsis txog hais tias tau ib nyuag hmo no xwb, koj txawm siv sawv tau rov qab los lawm thiab ntag yom, koj mas thiaj li tseem yog nej Hmoob ib tug cawm seej ntag. Ces Tub Xeeb thiaj li hais kiag rau tus yawg Suav no hais tias, Kuv thov kom koj tso kuv poj niam, koj xav tau dab tsi kuv mam li muab rau koj. Ces thaum no tus thawj tswv nroog thiaj li hais kiag rau Tub Xeeb hais tias, Tsis tau, kuv yuav tsum muab neb kaw qhov no mus kom txog ntua hnub uas neb tshuav kiag ib kuag txha lawm xwb mas thiaj li zoo kuv lub siab. Ces thaum no lauj, Tub Xeeb thiaj li hais kiag rau tus yawg tswv zos no hais tias, Koj yuav kom kuv ua li cas koj thiaj li kam tso wb mus? Thaum no ces tus yawg tswv zos thiaj li hais kiag rau Tub Xeeb hais tias, Yuav kom kuv tso koj mus mas, thiab nrog rau koj poj niam ne, koj yuav tsum muab koj tus lim laim los rau kuv tam sim no. Yog tsis li ntawd ces kuv yuav kaw kom mus txog ntua hnub uas neb tshuav ib kuag txha lawm xwb ntag. Ces Tub Xeeb thiaj li hais kiag rau tus thawj tswv nroog uas yog yawg Laim Khum no hais tias, Kuv yuav muab rau koj los tau kawg, tiam sis koj yuav tsum cog lus ruaj khov rau kuv tso, hais tias tom qab uas kuv muab lawm koj yuav tsum tso wb mus yam dawb dawb do do, yam tsis raug ploj raug tuag. Ces yawg thawj tswv nroog thiaj li hais kiag rau Tub Xeeb tias, Qhov ntawm koj ntag, qhov uas kuv twb tos thiab cia siab los ntev kawg nkaus li lawm. Koj tsis txhob pub siab, yog hais tias koj muab zoo zoo rau kuv lawm, kuv yuav tsum tsis pub kuv cov tub rog ua tau li cas rau neb kiag. Ces thaum no yawg thawj tswv zos thiaj li mus hais kiag ob tug tub rog uas tuav ob tug yawm sij kaw ob lub nkuaj ntawd thiaj li los qhib plho. Ces thiaj li muaj kiag ob tug tub rog los tuav nkaus Tub Xeeb ob sab tes. Tub Xeeb thiaj li teb chua ntiav plam plaws ntag. Tub Xeeb thiaj li hais kiag rau tus yawg tswv zos no hais tias, Koj tsis yog txiv neej yawg los ua cas? Koj twb hais tias koj yuav tsis ua li cas rau wb no ne. Ces tus thawj tswv nroog thiaj li hais kiag rau Tub Xeeb hais tias, Koj txhob txhawj, qhov no mas peb ntshai ib tsam neb khiav es neb tsis muab qhov khoom ntawd rau peb, peb thiaj li xav ua li no rau koj xwb. Tiam sis tsis ua li cas, koj cia li muab zoo zoo los rau peb xwb. Ces thaum no Tub Xeeb thiaj li hais kiag rau tus thawj tswv nroog uas yog yawg Laim Khum no hais tias, Tsis tau, kuv yuav tsum nyob ntawm no ntsia nej tso kuv poj niam mus ua ntej kom dhau plaws los puag tim qhov rooj vag puag tid. Thaum no kuv mam li muab rau nej ntag hos. Ces thaum no tus thawj tswv nroog thiaj tias, Ua li los tau kawg. Ces thaum no Tub Xeeb thiaj li hais kiag rau Nkauj Sua hais tias, Koj niam, koj kav tsij yeej meem mus kom dhau lub zos Suav ntawm no. Yog thaum twg koj tawm tau sab nraud lawm koj yeej meem khiav tiag tiag na, yeej meem khiav mus kom txog ntua nram peb qub zog no ntag. Thaum no Tub Xeeb thiaj li hais rau Nkauj Sua, ces Nkauj Sua thiaj li quaj quaj tsis kam mus. Tub Xeeb thiaj li teb thawb ntiag ua nws Nkauj Sua ntog nram pij pooj rau sab tod. Nkauj Sua thiaj li khiav sa lam rau puag tid lawm. Thaum lub sij hawm thaum no, Tub Xeeb saib saib Nkauj See khiav mus ploj ntais rau puag tod lawm. Ces thaum lub sij hawm zoo li no, Tub Xeeb thiaj li hais kiag rau tus thawj tswv nroog hais tias, nej yuav tsum tso ob tug tub rog tuav kuv tib si, tsam koj ho tsis ntseeg siab thiab. Ces kuv mam li cia ob tug tub rog no tuav kiag kuv ob sab tes, yeej meem tuav kuv mus kom txog ntua tom qhov rooj tod, ces kuv mam li muab kiag tus lim laim ntawd rau koj xwb. Kuv ntshai tsam kuv muab rau nej lawm nej ho tsis tso kuv mus. Ces tus yawg Laim Khu ntawm no nws thiaj li hais kiag rau Tub Xeeb tias, yog ua li cas? Koj yuav ua zaj tas zaj tuaj thiab yog ua li cas tiag? Koj yuav hlub siab los? Thaum no Tub Xeeb thiaj li hais tias, siab txias txias, yog hais tias koj yuav xav tau kuv tus lim laim no yuav tsum yog ib tug neeg siab tus hos thiaj li yuav siv tau kuv tus tooj dub ntawm no lauj. Yog hais tias koj yog ib tug neeg siab ceev zoo li koj xwb ces koj yuav ceev tsis tau kuv tus tooj dub li ntag hos. Ces tus yawg Laim Khu thiaj li hais kiag rau Tub Xeeb hais tias, ua li los ua li los mas, tiam sis yog koj tseem dag kuv thiab ces koj txhob tu siab rau kuv na. Ces thaum no Tub Xeeb thiaj li hais tias, ua li ntawd kiag ntag. Ces lawv thiaj li maj mam taug kev qeeb tsawv qeeb tsawv mus ti nkaus rau ntawm lub qhov rooj uas thab tom yuav tawm ntawm lub vaj loog ntawd rau sab nraud lawm ntag. Tub Xeeb thiaj li teb chua ntiag plam plhuav ntawm ob tug Suav no thiaj li tib teb nrig ua nws ob tug Suav, ob tug thawj tub rog Suav no ob lub qe ntsej ua nws ntshav ntsej ces si lawm quaj las rau hauv av hauv ntag. Thaum no lub yawg thawj tswv nroog thiaj li hais kiag rau Tub Xeeb hais tias, koj ua dab tsi li no? Koj tsis yog txiv neej yawg los? Ua cas koj thiaj li yuav tua kuv ob tug neeg no? Ces Tub Xeeb thiaj li hais kiag rau tus thawj tswv nroog no hais tias, koj tsis nco qab lawm los? Thaum ntawd kuv twb hais rau koj lawm hais tias hnub twg kuv dim ntawm txoj kev tuag no, kuv yeej yuav txiav kom tau nej cov caj dab xwb no ne. Koj tsis nco qab kuv cov lus lawm los ua cas? Thaum no lub yawg thawj tswv nroog thiaj li txib kiag nws ob tug tub rog los mus ntes kiag Tub Xeeb thiab ntag, thiaj li khoo hlo Tub Xeeb, Tub Xeeb thiaj li tib teb ua nws pov rhees rau puag tom no thiab ntag. Thaum no ces tus yawg Laim Khu thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob, thiaj li yuj kiag txog hlua tom no los tib teb khi nkaus rau Tub Xeeb, ua cas Tub Xeeb cia li nti tsis dim li lawm thiab lauj. Lub sij hawm thaum no Tub Xeeb tseem txheev khawv koob sib zog npaum li cas los nkaus li nws yeej nti tsis dim txoj hlua no li ntag. Txoj hlua no ces cia nplaim liab ploog xwb ntag. Ces txawm coj kiag Tub Xeeb rov qab los kiag puag tom plawv tom no ntag, thiaj li hais kiag rau Tub Xeeb hais tias, koj tus neeg ntawm koj phem kawg nkaus yom. Kuv twb tso koj poj niam mus lawm tiam sis koj tseem tsis muab rau kuv thiab, tsis ua li cas. Cia peb muab koj ntsaig tso peb mam li mus caum koj niam tom qab yeej tsis lig. Ces thaum no tus yawg thawj tswv nroog thiaj li hais kiag ob tug tub rog los mus tuav kiag Tub Xeeb ob sab tes. Ces thaum no yawg thawj tswv nroog thiaj li txav kiag ob peb ruam tom qab, yawg thiaj li mus nqa hlo ib rab phom tuaj yuav muab Tub Xeeb tua no ntag. Ces thaum no ua cas yawg tab tom tham tham lus rau Tub Xeeb xwb, ua cas tom nco tus thawj tswv zos nws txawm hnov ib qho dab tsi nrov xuav puag tom nws nraub qaum tuaj. Ces nws mam li tig ntsia ua cas Tub Xeeb rab ntaj uas txhos rau puag tom plawv tiaj tod, ua cas txawm ciaj ntsa thuav ntag. Ua cas tom nco xwb cia li tib teb nrov voog puag tod los. Ua cas tus yawg Suav saib zoj ub, ua cas dab tsi yuav txawv tag npaum, muaj tib lub khaub zeeg cua mas kiv muaj ceem tsis muaj ceem tod los nrov voog xwb ntag. Thaum no lub tus yawg thawj tswv nroog ces ho muag ces fos ntais ho Tub Xeeb rab ntaj ces ya los mus ces ua tib lub khaub zeeg cua ces muaj ceem tsis muaj ceem lub. Thaum no ces ua cas ob tug Suav uas tab tom tuav Tub Xeeb ob sab tes ntawd ua cas Tub Xeeb rab ntaj ya tod los mus tib teb hlais ua nws ob tug Suav ua nws ob lub duav ces tu nrho, hnyuv ces tshau lug xwb ntag. Ua cas Tub Xeeb rab ntaj dhau plaws los puag tim qab ntuj cia li tsis pom li lawm ntag. Thaum no lub tus yawg thawj tswv nroog thiaj li xav zoj ua cas tej no yog dab tsi tiag lub, ua cas yuav mus txawv tag npaum, yawg mam tig ntsia yog ob tug tub rog uas tab tom tuav Tub Xeeb ntawd ces hnyuv tshau tag, duav ces tu tag. Ces yawg tab tom phoj phoj, yawg tab tom plhws plhws yawg ob lub qhov muag ua av paug ntawd xwb, ua cas yawg txawm sis ntsia puag tim qab ntug txawm sis ya loo ib qho dab tsi ciaj nplaim liab ploog puag tid los thiab lauj, ya nrov voog puag tid los ces yawg txawm xav hais tias ntshe ib tsam yog ya los mus dhau pluag tom nrab qaum thiab no ua cas ya nrov fwj puag tid los teb nrov poog rau ntawm tub Xeeb hauv ntej ntag. Thaum no ces ua nws ncho pa lug los tau rau ntawm tub Xeeb hauv ntej ces pa av ces ncho oo niab yeej ntsia tsis pom tub Xeeb li lawm ntag. Tus yawg thawj tswv nroog no mam li ntsia ntsia cov av no maj mam ncho tag nrho, ua cas txawm pom tub Xeeb tuav rawv nws rab ntaj cia nplaim liab ploog xwb ntag. Qhov tseeb lawm ntawm no ces tsuas yog tub Xeeb tej txuj tej ci nws txheev kom nws rab ntaj ya los mus xwb ntag. Lub sij hawm caij nyoog thaum no ces tub Xeeb thiaj li hais kiag rau tus yawg Laim Khuv no hais tias, koj heev kawg nkaus yom, hnub no kuv sim saib seb koj yuav heev npaum li cas, koj yuav muaj txuj npaum li twg, yog vim li cas koj lub siab yuav mus phem, lub siab yuav mus ntais ntuj tag npaum. Hnub no yog kuv tua tsis tau koj kuv yeej tsis zoo siab rov qab mus tsev kiag li ntag. Kuv yuav tsum txiav kom tau koj lub caj dab ntawm koj xwb. Ces ua cas tos nco xwb tus yawg Laim Khuv txawm sim rho hlo nws rab ntaj mas loj tsis loj lauj. Ces ua cas tos nco xwb yawg Laim Khuv yawg txawm sim rho hlo yawg rab ntaj mas loj tsis loj tod los ntag. Yawg thiaj tib teb dhia kiag saum ntuj los mus tsuav tub Xeeb no. Tub Xeeb muab kiag nws rab ntaj los mus tib thaiv tib teg ua nws tub Xeeb txhos caug ntua hauv av. Tus yawg Suav tib teg ncawg taw ua nws tub Xeeb pov rhees rau puag tod. Tub Xeeb tib teb laig ntaj tom no mus, ua cas tus yawg Suav muab nws rab los thaiv tib teg ua nws pov rhees rau puag tod thiab ntag. Thaum lub sij hawm zoo li no tus yawg Laim Khuv thiaj li muab nws rab ntaj loj loj ntawd coj los tib teb laig kiag tom no los mus, tub Xeeb xuas nws rab ntaj teb thaiv no tib teg ua nws tub Xeeb pov rhees li plaub tsib zaj deb rau puag tod, rab ntaj loj thiab muaj zog dhau lawm. Tub Xeeb thiaj li txheev kiag txuj ci khawv koob tshuab kiag peb pas rau nws rab ntaj, thiaj li tib teb laig kiag tom no los mus ua cas tib teg ua nws tus yawg Suav rab ntaj loj loj ntawd tu nrho ob ya pub nrheeb rheeb rau av. Thaum lub sij hawm zoo li no ces tus yawg Laim Khuv thiaj li saib kiag nws rab ntaj ua cas tu ob ya lawm. Nws mam li tig los mus saib kiag nws lub hniav ntaj ntawd ua cas khi tag ua hniav kaw tas li ntag. Nws mam li tig los mus saib tub Xeeb rab ntaj ua cas hniav zuag plias, ua cas hniav yeej tsis puas yeej tsis ntais li ntag. Ces thaum no tus yawg Suav thiaj xav zoj ua cas tus yawg Hmoob no rab ntaj yuav mus zoo tag npaum, ua cas yuav mus tawv cuag tooj cuag hlau xwb. Ces thaum no tus yawg Laim Khuv thiaj li mus nqa hlo nws ib rab ntaj los thiab ntag, tiam sis kuj yog rab me me lawm xwb. Thaum no tus yawg Laim Khuv thiaj li teb ya plho tod tuaj no, tub Xeeb muab nws rab ntaj los mus thaiv tib teg ua nws nrov nreeb no xwb ntag. Ob tug no ces sib ntaus muaj ceem tsis muaj ceem li lauj. Lub sij hawm thaum no tub Xeeb txheev kiag txuj ci khawv koob tso kiag nws ib tug nyuj ciab ya tom no mus nrov phoob tod ua nws ncho pa lug tod, tib teg ua nws tus yawg Suav ya plho li plaub tsib zaj deb rau puag tod ua nws sawv tsees los qhov ntswg ntshav sib law lawm ntag. Thaum no tus yawg Laim Khuv sawv tsees los phoj phoj ua cas mus mus kev rau pem rau nrad lawm xwb, rov qab txhos caug ntua ntshav ncauj ces sib law lawm xwb ntag. Thaum no kuj yog tias yawg sab kawg nkaus li lawm thiab ntag. Yawg Laim Khuv thiaj xav zoj ub, tus Hmoob no mas tsis dau dig kiag nawb. Nws thiaj li muab nws rab ntaj txhos kiag hauv av maj mam txheem nws lub cev sawv tsees rau los. Nws thiaj li txheev kiag ib zaj txuj ci khawv koob ntsub kiag tib teg ua nws, nws lub cev rov qab muaj zog npho li qhov qub lawm ntag. Thaum lub sij hawm zoo li no nws thiaj li ya ntxiag tod los mus tsuav tib teg rau tub Xeeb no. Tub Xeeb tej maim dhau plaws, tub Xeeb txheev kiag nws lub nrig khawv koob dab nrau tib teg ua nws tus yawg Laim Khuv no ces pov rhees li plaub tsib zaj deb rau puag tod. Thaum no lub nkawd ces sib ntaus ces muaj ceem tsis muaj ceem. Tub Xeeb thiaj li kiv pes lees puag tom no los mus, nws kiv nws rab ntaj mas cuag nkaus li ib lub khaub zeeg cua tod los mus, tib teg ua nws tus yawg Laim Khuv ya los mus ntsawm tib teb rau nws ib sab ntsa vaj loog ntawd ua nws dhau duv rau sab nraud. Thaum no tub xeeb thiaj li ya plho tawm plaws rau sab nraud. Thaum no ces nkawd twb nyob rau sab nraud, twb tsis yog nyob rau hauv vaj loog lawm. Thaum no tub xeeb thiaj li txheev kiag txuj ci khawv koob, muab nws rab ntaj nkaug tib teb rau hauv av xwb ua cas av ces qeeg kaws hauv av ces sau loj tsis loj tib lub qhov rau puag hauv. Av mas qeeg kaws loj tsis loj mas tus yawg Suav no khiav lauj. Thaum no saib zoj ua cas tus Hmoob no txuj ci yuav loj tag npaum. Av ces qeeg kaws los mus xwb ces tus yawg Suav khiav lauj, nws khiav tsis yeej ces cov av pob los mus txog ntua los yawg Suav no ces tib teg ua nws yawg poob nthav rau puag hauv. Thaum no lauj, tus yawg Suav ces tsuas hnov qw qw rau puag hauv ub tuaj lawm xwb. Ces tub xeeb thiaj xav zoj hais tias tej zaum ntshe tus Suav no tag li ntawd lawm xwb no ntag. Ua cas tos nco xwb hnov doog diaj rau puag hauv ub tuaj. Ua cas tos nco xwb txawm siv dhia puag saum ntuj los mus tsuav tib teg ua nws tub xeeb pov rhees rau plaub tsib zaj deb rau puag tod. Tub xeeb xav zoj, ua cas xav tias ntshe txoj txuj ci khawv koob no yawg yuav khiav tsis dim lawm no. Ua cas nws yuav muaj txuj loj tag npaum, ntshe tawm tsam tsis yooj yim kiag lauj. Thaum no tub xeeb thiaj xav zoj tus Suav no mas tsis dog dig kiag li lawm ntag nawb. Tub xeeb thiaj li rho hlo nws rab ntaj txheev kiag txuj ci khawv koob, ya tom no los mus tsuav tib teg rau tus yawg Laim Khum, nws yawg tib teg tsaug taw nws tub xeeb ntog toj kiag rov qab puag rau tom no. Thaum no lauj, tub xeeb ces kuj sab kawg nkaus li lawm thiab ntag. Tus yawg Laim Khum tso kiag nws ib tug ncuj nciab ya tom no los mus tib teg nrov nphoob rau tub xeeb ua nws tub xeeb pov rhees rau puag tom no. Ua cas tus yawg Laim Khum txawm siv rub rhe nws lub nrig lawj xeeb ntaus tib teg ua nws tub xeeb pov rhees rau puag tom no thiab ntag. Thaum no lauj, tub xeeb sab kawg kiag lawm thiab ntag. Tub xeeb sawv tsees phoj phoj, nyuam qhuav ntsia twb tsis tau tseeb, ua cas tus yawg Suav txawm siv txog ntua ntawd, tsawv nkaus tub xeeb lub ntsej tsho tsa hlo rau puag saum ntuj ko taw mas tsis chwv av li ntag, thiaj li tib teg ntsawg ua nws tub xeeb pov rhees rau puag tod. Tub xeeb ces sab tsis sab. Tus yawg Suav txawm siv kiv pes lees nws rab ntaj los mus tib teg tsuav tub xeeb, tib teg ua nws tawm txim liab vog ntawm tub xeeb hauv siab thiab ntag. Thaum no lauj, tub xeeb ces sab kawg lawm thiab ntag lauj. Tub xeeb xav zoj yog tias kuv tsis tawm tsam tiag, xyov kuv puas tseem yuav muaj txoj hmoo dim rov qab mus lawm thiab lauj. Lub sij hawm thaum no tub xeeb thiaj li txheev kiag txuj ci khawv koob, rov qab tshuab kiag peb pas rau nws rab ntaj, ya plho tom no los mus, thiaj li tib teg laig tom no los mus. Tus yawg Suav muab nws rab ntaj los mus thaiv ua cas tib teg ua nws yawg rab ntaj tu nrho lawm thiab ntag. Ub, thaum no ces tus yawg Suav no tu ob rab ntaj lawm, tus yawg Suav thiaj li ya ntxiag mus nthos nkaus ib rab ntaj. Thaum no ces nws twb dam ob rab ntaj, rab ntawd thiaj rab thib peb lawm ntag. Tub xeeb nws tseem tuav rawv nws rab ntaj qub xwb. Thaum no nws thiaj li xav zoj, ub, ua cas tus yawg Hmoob no rab ntaj yuav mus khov tag npaum li. Tub xeeb thiaj li ya plho tom no los mus, tus yawg Suav thiaj li tib teg laig tom no los mus. Tub xeeb muab nws rab ntaj los mus thaiv no ua cas tib teg ua nws tub xeeb ya pov rhees mus ntsawm ib lub pob zeb mas ua nws tawg txaws txua xwb ntag. Thaum no lauj, tub xeeb ces sab tsis sab li lawm lauj. Tub xeeb ces ntshav ncauj ntshav ntswg ces ntws si, ua cas nws txawm hnov ntws sov so rau ntawm nws pob ntseg los, nws txawm xuas zog ua cas ntshav ntws sov so ntawm pob ntseg los thiab ntag lauj. Thaum no ces qhov muag daj li daj li lawm xwb lauj. Lub sij hawm tom no yawg Suav thiaj li nqus zog nws lub nrig lawj xeeb, nqus kiag nws lub nrig khawv koob dab thiab ntag, ob lub nrig lawj xeeb thiab lub nrig khawv koob dab ntaus tib txhij tom no los mus, tib teg muaj ceem tsis muaj ceem los teg nrov nphoob rau tub xeeb ua nws tub xeeb pov rhees mus ntsawm kiag ib sab ntsa vaj loog ua nws dhau dhuv kiag rau sab nraud. Tub xeeb ces nthuav ntshav dhi sab tsis sab lawm xwb lauj. Thaum no tus yawg Suav mus txog ntua nraud, tub xeeb tab tom sawv tau los tus yuav vau tsis vau, nws thiaj txheev kiag ib txoj txuj ci khawv koob rau nws rab ntaj. Tus yawg Suav thiaj li tib teb nkaug kiag ua cas tshab plaws. Ces thaum no tus yawg Laim Khum thiaj li tib teb nias kiag nws rab ntaj, ua nws ti nkaus nplos ntaj tshab plaws rau ntawm tub xeeb nrab qaum thiab ntag. Thaum no lauj, tub xeeb ces ntuav ntshav rhi lawm xwb lauj. Tus yawg Suav thiaj tib teg tsaug taw ua nws tub xeeb pov rhees rau plaub tsib da dej rau puag tod. Tus yawg Suav thiaj li maj mam taug kev qeeb tsawv qeeb tsawv los rau tom no. Tuav Yawg Suav thiaj li tib teg nkaug tib teg ntxiv los mus tib teg rau Tub Xeeb ib sab hauv siab uas nws tshab plaws thiab. Thaum no lub Tub Xeeb ces sab li sab, Tub Xeeb ces tshuav txoj sia, tsuas tshuav lub plawv dhia dhia lawm xwb lauj. Tuav Yawg Suav thiaj li rho hlo nws rab ntaj thiaj li tib teg tsaug taw ua nws Tub Xeeb pov rhees rau tod. Thaum no ces nws thiaj txhij kiag nws cov tub rog, hais kiag rau nws cov tub rog hais tias, Nej cia li coj tus neeg ntawm no mus kaw tam sim no. Ces thiaj li coj Tub Xeeb los mus kaw rau hauv ib lub nkuaj. Tuav Yawg Laim Khoom saib zoj, nws siab tsis kheev kiag li ntag. Nws thiaj li xav zoj tus neeg no yog tias tseem cia nws nyob li no xwb, nws yuav tsum zoo rov qab los xwb xwb li ntag. Cov neeg muaj txuj li no mas qhov yuav cawm tau lawv lub qhov nqaij no mas yeej yooj yim xwb. Yawg thiaj li siab tsis kheev kiag ntag, yawg thiaj li rho hlo nws rab ntaj los mus tsuav tib teg ua nws Tub Xeeb lub caj dab ces tu nrho. Yawg thiaj li hais kiag kom cov Suav khaws nkaus lub caj dab coj los pov kiag nrog Tub Xeeb lub cev, tso ua tib pawg rau hauv lub nkuaj hauv kom lwj ua kas hauv li ntag. Ces thaum lub sij hawm no lub tus Yawg Laim Khoom thiaj li tau muab Tub Xeeb tua tuag li ntawd lawm. Ces nyob rau lub sij hawm thaum uas Nkauj See los yog Tub Xeeb poj niam nws khiav rov qab los mus rau nraum Tub Xeeb lawv lub zos uas thaum raug cov Suav muab hlawv kub hnyiab tag. Ces thaum lub sij hawm thaum uas Nkauj See nws tau khiav los txog rau nraum Tub Xeeb lawv lub qub zos ces ub mam li ntsia ces tib lub zos ces twb kub hnyiab tag. Ces thaum no ces nws mam ntsia ntsia ua cas tseem tshuav ob peb tug tib neeg zoo nkaus li tseem nyob tid thiab. Nws thiaj li mam khiav ceev mus txog ntua ua cas pom ob niam txiv laus ces tshee nuj nas hnub nyoog thaj tsam li ntawm 70 tawm xyoo lawm ntag. Thaum no lub ob niam txiv laus no ces laus laus tas zog lawm ntag, tshee nuj nas twb mus tsis taus kev li lawm ho tseem pom nkawd tuav rawv ob tug pas mus fawb fawb duj di duj di rau tej lub tsev kub hnyiab uas tshuav tej pawg khaub ncaws kub tsis tag ces nkawd tseem mus tshawb tshawb coj los hnav. Thaum lub sij hawm zoo li no ces Nkauj Sua los pom ces Nkauj Sua txawm ua kua muag poob dawb vog, thiaj li pom ob tug laus no ces tshee nkuj nkaws, tshee nkuj nkaws thiaj li mus hais kiag rau ob tug niam txiv laus no tias, Pog, es neb tseem ua dab tsi os, ua cas neb ho tsis khiav thiab? Ces thaum no ob niam txiv laus thiaj li tig kiag los mus ntsia ua cas ho yog lawv tus nyab Xeeb. Ces thaum no lub ua cas Nkauj See txawm ntsia kiag rau tus pog ntawd, ua cas ib sab plhu ces kub hnyiab tag. Thaum no Nkauj See mam li nug kiag hais tias, Pog, ua cas koj sab plhu koj ho kub hnyiab ho zoo li koj tag? Ces thaum no tus pog no thiaj li hais kiag rau Nkauj See hais tias, Ub, me nyab lauj, nyob los muaj ib hmos ces cov Suav tuaj hlawv peb lub zej lub zog no ces yawg wb khiav tsis yeej ces ua rau nplaim taws kub los mus hlawv raug kuv ib sab ntsej muag no thiaj li ua rau kuv kub hnyiab tag li no xwb, tshuav me me xwb ces wb ob leeg tuag kiag lawm ntag hos. Thaum no lub ces Nkauj Sua los txog hauv zej hauv zos ces tej zos no ces kub hnyiab tag, yeej tsis muaj ib qho dab tsi yuav seem hais tias yuav yog qub tsev quav tsev li lawm. Tej ncej tsev ces kub hnyiab tag, tsuas tshuav lub niag, tej niag lauj kaub tais diav ces tsuas tshuav lub puav lawm xwb. Ces thaum no Nkauj See thiaj li ya ntxiag rov qab los mus txog ntua rau pem lawv lub tsev uas yog Tub Xeeb lub tsev ces ub, kub hnyiab tag nrho lawm lauj. Tsis seem ib qho dab tsi hais tias yuav yog tsev li lawm. Ncej tsev nrog rau tej niag nruab tej niag ub no ces kub hnyiab du lug tsis tshuav ib yam dab tsi li lawm lauj. Thaum lub sij hawm zoo li no ces Nkauj See ces txawm tu tu siab tas zog. Nkauj See thiaj li xav zoj tias ua cas cov niag Suav no yuav siab phem lim hiam tag npaum li, es yuav muab peb Hmoob tej zej tej zos no hlawv kub hnyiab tag. Ces thaum no Nkauj See mam li rov qab tig los mus ntsia ua cas ho muaj ob tug niam txiv hluas hluas nyob rau puag nram qab zog nrad thiab. Ces Nkauj See mam li ncig ncig mus txog ntua puag nrad ua cas nws mus ces pom tej pob txha ces tsis paub hais tias xyov yog pob txha tsiaj los yog pob txha neeg li lauj. Pob txha ces dawb pwb paug raug kub hnyiab tag ho tseem pom tej lub khaub khaum taub hau neeg mas kub hnyiab tag. Ces Nkauj See ntsia ntsia ces nws yeej paub tias cov no ces yuav tsum yog neeg lawm. Ces txawm ua rau Nkauj See lub kua muag ces poob dawb vog. Ces thaum no lub nws mam taug taug kev los mus txog ntua rau nram ob niam txiv hluas nrad. Ces ua cas txawm pom ob niam txiv hluas no ces nyob ob tug ntshaus ntsho, ib tug yeej tsis xav tham lus rau ib tug. Ces nws thiaj li nug hais tias ua li cas rau neb es neb yuav mus ntsoos tag npaum? Ces nkawd thiaj li hais kiag rau Nkauj Sua hais tias, Ub, niam ntxawm lauj, txij li thaum cov Suav no nws tau tuaj hlawv peb lub zej lub zog ces wb ho sawv tsis yeej thiab wb ho sau tu nra tsis yeej ces nplaim taws twb kub los mus txog rau wb tus me tub ntawm no ces twb kub wb tus me tub no ib sab taw ces tu tag raws li qhov koj pom ntawm no ntag. Ces thaum no lauj, Nkauj Sua mam li tig ntsia tus me nyuam ntawd ces sab ko taw ces tu tag tsuas tshuav ib sab ko taw lawm xwb mas txom txom nyem kawg nkaus, teb tug ceb ceb muag, ho teb cov tshaib tshaib plab yeej tsis muaj dab tsi noj li. Ob tug niam txiv no ces tsuas yog hais tias niaj hnub niaj hnub mus pem hav zoov xawb tau nyuag nplooj nyuag ub nyuag no noj dab tsi los tsuav noj tau xwb ces nqa coj los rau tus me nyuam no noj tuav plab tshaib tsuav kom txhob tuag xwb. Thaum lub sij hawm no lauj, Nkauj See rov qab los txog rau tom no ces Nkauj See mam li los mus txiav tsuag tsuag tau ob peb tug nyuag ntoo uas tseem nyoos nyoos rau puag tim ntug zos coj los sib qhaib coj los teem. Ces thaum no kuj tshuav ob peb daim nqeeb uas nyob rau ntawm tej lub quav tsev kub hnyiab tsis tas ces nws kuj mus khaws coj los maj mam vov vov tau ib lub nyuag quav tsev loj tsawv. Ces nws mam li mus coj, maj mam coj ob tug niam txiv laus uas nws thawj thawj zaug los ntsib ntawd los nrog nws nyob rau hauv lauj. Ces ua cas twb nyob rau hmo no Nkauj Sua tseem tos tos ib hmos ua cas tsis pom Tub Xeeb los ces Nkauj Sua twb nyuaj siab lawm lauj, twb xav zoj hais tias zaum no ces ntshe xyov Tub Xeeb puas yuav rov qab los lawm, es ntshe xyov kuv puas yuav muaj hnub tau ntsib Tub Xeeb ib zaug ntxiv lawm lauj. Ces twb pw pw hmo no tag kis tsim los, Nkauj Sua twb xav hais tias tej zaum Tub Xeeb yuav los lawm ua cas hnub no twb nyob nyob ib hnub los ua cas tsis pom Tub Xeeb rov qab los li ces Nkauj Sua thiaj li paub lawm hais tias tej zaum ntshe Tub Xeeb nws raug teeb meem dua lawm. Ces nyob kiag rau hnub thib ob thaum uas tus yawg Laim Khoom tau muab Tub Xeeb tua tuag ntawd xwb ntag. Thaum tab tom pom kev txoog lub hnub tab tom liab pliv puag tim npoo ntuj tab tom yuav tuaj, lub hnub tab tom yuav ntseg ntawd ntag, ces ua cas txawm muaj ib tug tub hluas caij ib tug txiv nees ev ib rab ntaj vas ib daim ntaub dub rau ntawm qhov ncauj, txawm taug kev los mus rau hauv nroog, los mus txog ntua rau hauv yawg tswv zos lub zos, maj mam caij nws tus txiv nees los mus rau tod. Ua cas thaum no yawg Laim Khoom ntsia ho muaj ib tug tod ntxim li yog ib tug Hmoob lawm ntag. Nws thiaj li tawm plaws hauv nws lub tsev tuaj, nws thiaj li los mus kiag rau sab nraum zoov no. Nws thiaj li hais kiag rau tus kwv tij Hmoob no hais tias, Kwv tij, koj tuaj ntawm no yog koj xav tau dab tsi thiab koj muaj hauj lwm dab tsi? Thaum lub sij hawm zoo li no, ces tus kwv tij Hmoob ntawm no nws thiaj li tsis teb ib los rau txiv xeev laus los yog hais tias lawv tus thawj tswv nroog ntawm no kiag ntag. Ces tus yawg thawj tswv nroog no thiaj li hais kiag rau tus Hmoob ntawm no hais tias, Koj puas yog Hmoob los yog tias koj yog Suav? Ua li cas kuv hais lus koj tsis teb li? Ces ua cas txawm pom tus Hmoob ntawm no nqis nroos nws tus txiv nees, maj mam rho nws rab ntaj taug kev qeeb tsawv qeeb tsawv tod los lawm ntag. Ua rau tus yawg Laim Khoom no thaub qab zog ob peb ruam, nws thiaj li hais kiag rau tus Hmoob ntawm no hais tias, Tus kwv tij Hmoob, yog muaj teeb meem dab tsi koj thiaj li xav los ua li no rau kuv? Wb twb tau muaj caub muaj chim dab tsi los lawm? Ces thaum no tus kwv tij Hmoob no yeej tsis teb, ua ntsej muag liab ploog los rho hlo nws rab ntaj lawm ntag, thiaj li ya plho tod los ua cas tus yawg tswv zos twb tsis nco qab faj txog, rab ntaj twb txog ntua ntawm nws hauv siab tib teb ua nws nrov nreeb rau ntawm nws hauv siab ua nws pov rhees rau puag tom no. Thaum no tus yawg tswv zos thiaj rho hlo nws rab ntaj ntag hais kiag rau tus yawg Hmoob ntawm no, Tus kwv tij, kuv nyob kuv zej kuv zos kuv teb kuv chaw, ua li cas hnub no koj lam tuaj thab txog kuv? Yog koj xav tuaj thab kev tuag los ua cas? Hnub no koj tuaj nrhiav koj txoj kev tuag los puas yog? Tau kawg, kuv mam li xa koj mus rau dab ntxwg nyoog teb chaws seb. Thaum no tus yawg Suav thiaj li rho hlo nws rab ntaj teb ya puag saum ntuj los mus. Ces tus neeg ntawm no, tus yawg Hmoob ntawm no thiaj li muab nws rab ntaj los mus tib thaiv hauv no tuaj mus, tib laig hauv no tuaj mus tib teg ua nws tus yawg Suav pov rhees rau puag tod ntag. Thaum no ces tus yawg Suav rov qab ya hlo tom no tuaj mus, tus yawg Hmoob no nws teb laig nws rab ntaj tom no los mus tib teg nrov nreeb, nws muab nws rab ntaj los mus teg thaiv no, ua cas tib teg ua nws tus yawg Suav no pov rhees rau puag tod thiab ntag. Thaum no tus yawg Laim Khoom nws tab tom yuav txheev nws lub nrig lawj xeeb xwb ua cas tus yawg Hmoob ntawm no nws txawm siv txheev kiag nws lub nrig lawj xeeb, teb ua nws tus yawg Suav no pov rhees no puag tod. Ces thaum no tus yawg tswv zos uas yog tus yawg Laim Khu no nws thiaj li hais kiag rau tus Hmoob no hais tias, yog hais tias koj yog txiv neej yawg tiag, koj tsis tas yuav npog koj lub ntsej muag ntawm koj lawm, koj cia li tshem koj daim ntaub ntawm koj. Ces thaum no tus kwv tij Hmoob thiaj li tshem kiag nws daim ntaub. Ces ua cas tus tswv zos txawm saib no, ua cas ho yog tub Xeeb thiab. Thaum no lauj, ua rau tus yawg tswv zos no ces ceeb thiab yoob tag, xav zoj hais tias ua cas tus nyuag neeg no es twb tuag lawm sav, twb raug kuv txiav caj dab tu lawm, nws tseem rov qab los txog qhov no thiab, nws yog neeg los yog dab tiag lauj. Lub sij hawm thaum no ces tus yawg Suav uas yog yawg Laim Khu thiaj li hais kiag rau tub Xeeb tias, koj yog neeg los yog dab tiag? Yog vim li cas kuv twb txiav koj lub caj dab tu lawm koj tseem rov qab txuas tau thiab? Tub Xeeb thiaj li teb kiag rau tus yawg tswv zos no hais tias, koj ntse kawg nkaus yom, tiam sis xav tsis txog hais tias koj txawm yuav raug kuv dag thiab. Tus nyuag tub Xeeb uas raug koj txiav thiab raug koj nkaug ntawd ces tsuas yog kuv tib tug muaj zeej quav nyab xwb. Ua cas kuv xav tsis txog hais tias nej Suav twb ntse tag npaum li ntawd, xav tsis txog hais tias nej lub tswv yim ntawm ko yuav khiav tsis dhau kuv zaj khawv koob ntawm no thiab. Zaj khawv koob ntawm no ces tsuas yog ua si ntxias me nyuam yaus xwb, tiam sis xav tsis txog tias tej tug neeg zoo li koj tseem yuav los mus ntseeg kuv txoj khawv koob ntawm no. Ces tus yawg Suav ntawm no thiaj li teb kiag rau tub Xeeb tias, o, qhov tseeb tiag, tus nyuag neeg uas kuv muab tua tuag ntawd ces txawm yog tus nyuag quav nyab xwb los yom. Ces thaum no tub Xeeb thiaj li hais tias, koj ntse kawg nkaus yom, tiam sis koj tseem khiav tsis dhau kuv zaj khawv koob ntawm no thiab. Thaum no lauj, tus thawj tswv nroog uas yog yawg Laim Khu nyuaj siab lauj, twb xav hais tias ntshe tus neeg ntawd ces twb muab tua tuag tsis tshua lawm no, ua cas ho tseem yog tus nyuag muaj zeej quav nyab thiab xwb. Nyaj yav tas los koj tej txuj zoo li cas ces tam sim no koj tej txuj tsuas zoo li ntawd xwb kaj. Thaum no ces tub Xeeb thiaj li hais tias, yav tas los kuv tsuas yog nrog nej ua si lom zem xwb, tiam sis zaum no kuv yuav tsis nrog nej ua si lom zem lawm. Ua cas thaum no tus thawj tswv nroog pom tub Xeeb tib teb dhia puag saum ntuj los mus, nws thiaj li rho hlo nws rab ntaj los mus thaiv kiag no ua cas ho muaj ib tug zoo nkaus li tub Xeeb thiab khiav hauv av los mus. Ua cas nws txawm ntsia zoj nws xav ntshe tub Xeeb yog tus saud no, nws twb tsis nco qab pom tus tub Xeeb uas khiav hauv av no los mus thiab, nws txawm rho ntaj los mus thaiv tus saud tib teg ua nws nrov nreeb. Ua cas muaj ib tug tub Xeeb ho khiav tod los tib teb nkaug kiag nws rab ntaj los mus ua cas teg npleem plaws ntawm nws ib sab thiab. Thaum no nws xav zoj, ua cas ho muaj ob tug, tus twg yog tus tseem tus twg yog tus cuav tiag lauj. Ces thaum no ces tub Xeeb thiaj li tib teb laig ua nws tus yawg thawj tswv nroog pov rhees rau puag tod. Thaum no ces ua cas nws mam ua zoo ntsia ua cas ho rov qab yog ib tug lawm xwb. Thaum no lauj, ua rau tus yawg thawj tswv nroog no yoob tag xav tsis txog tias ua cas tus nyuag Hmoob no nws muaj tej zaj txuj ci khawv koob txawv tag npaum li ntawd. Thaum no ces tub Xeeb txheev kiag txuj ci khawv koob, tsa hlo nws rab ntaj rau puag saum ntuj. Nws thiaj li rov qab txheev kiag txuj ci khawv koob tom kiag nws tus ntiv tes tso kiag peb teev ntshav so zog rau puag nram ko ntaj mus ti nkaus rau puag pem ntsis ntaj. Tub Xeeb thiaj li tib teb laig nws rab ntaj los mus ua cas tawg nrov phoob rau ntawm yawg thawj tswv nroog ib ce ua nws yawg cev khaub ncaws tooj khaub ncaws hlau ces tawg du lug, ua nws tawg txawv txua hauv ua nws tus yawg thawj tswv nroog ces ya los mus ntsawm ib lub pob zeb, ces ua nws sab tsis sab ntag. Thaum no ces nws txawm pom tub Xeeb tab tom rho hlo nws rab ntaj khiav tom no los mus. Nws txawm rho hlo nws rab ntaj yuav npaj los mus thaiv no ua cas txawm pom ib rab ntaj txawm siv tib teb nkaug kiag ntawm nws nraub qaum ua nws tshab plaws ntawm hauv siab. Ua cas nws mam li tig mus ntsia ua cas ib tug tub Xeeb txawm siv nyob ntawm nws nraub qaum lawm. Ua cas nws mam li tig mus ntsia rau tus tod txawm siv muaj ib tug zoo nkaus li tub Xeeb khiav tod los mus tib teb nkaug kiag ua nws lub plab ces tshab plaws rau nraum nraub qaum thiab ntag. Thaum no lauj, tus nyob nraum nraub qaum ces thiaj li tib hlais kiag nws rab ntaj los mus tav toj zas rau ntawm sab laug, ho tus nyob rau ntawm xub ntiag ces thiaj li tib teb hlais kiag rab ntaj los mus rau sab xis, tib teg nws tus thawj tswv nroog no ces tu kiag ua ob yam poob rau poog rau av, cia li tuag kiag zoo nyoos xwb thiab ntag. Thaum no lauj, ob tug thawj tub rog uas nyob rau tus yawg Laim Khu no, ob sab tes laug thiab sab tes xis, nkawd pom dheev tias ua cas tus neeg no yuav mus txawv tag npaum, ho tuaj yeem ua tau ob tug neeg thiab lauj. Thaum lub sij hawm no ces ob tug tub rog no nws kuj tsis hnav cev ris tsho tooj ris tsho hlau. Thaum no nkawd thiaj li ya plho los mus nrog Tub Xeeb thiab nrog rau Tub Xeeb tus neeg uas tus cuav ntawm no nkawd sib ntaus sib tua nrhib ntheeb ib pliag xwb ntag. Ces tus Tub Xeeb cuav nws thiaj li rho tib ntag los mus rau tus tub rog sab xis tib teg nws ib sab hauv siab ua nws ntuag kiag ib kab mas loj tsis loj. Thaum no ces tus tub rog sab xis thiaj li tib teg laig ntaj los mus tib teg nws tus tub xeeb uas yog tus tub xeeb quav ciab, tib teg ua nws duav tu nrho. Ua cas cia li txia ntshis los ua tib thooj quav ciab lawm xwb. Thaum no lub tub xeeb thiaj li rho hlo nws rab ntaj tom no los mus, ya los mus tib teg ua nws tus tub rog Suav no pov rhees rau puag tod. Tub xeeb tso kiag nws ob khub nyuj ciab ya mus tib teg nrov phoob rau ob tug Suav no muaj ceem tsis muaj ceem lub, ua nws nkawd ya mus ntsawm ib sab ntsa vaj loog ntawd ces ua nws dhau rhuv rau sab nraud thiab ntag, ua nws ncho pa lug. Thaum no ces tub xeeb thiaj li rho hlo nws rab ntaj tsuav puag saum ntuj los mus tib teg tom no los mus xwb ua cas ua nws av ces qawj qees rau puag hauv ho xeev ib kab pleb ces tob tsis tob li no rau puag tod los mus rau tom ob tug thawj tub rog Suav tom no lauj. Ua cas tib teg nrov phoob rau puag tom ob tug tub rog Suav no, ua nws ua cas ob tug tub rog Suav no cia li ploj ntais rau puag hauv ub lawm lauj. Lub sij hawm no ces nyob rau qhov av uas tub xeeb tsuav ntawd los mus ces ua nws av qawj qees ib kab no rau puag tim ub lawm xwb ntag. Thaum lub sij hawm zoo li no ces tshuav cov tub rog Suav uas tib cov qaug qaug qeb lawm xwb. Ces lawv txawm ya zom kev zaws los nrog tub xeeb sib ntaus sib tua. Tub xeeb txheev kiag nws txoj txuj ci khawv koob khaws nkaus ib lub pob zeb, teb txawb tom no los mus ua nws tawg nrov poog tom cov Suav ua nws tuag lawm muaj 10 tawm leej. Tub xeeb rov qab khaws nkaus ib teg mus av, teb txawb rau puag saum ntuj. Ua cas txawm cia li muaj ib pab nkawj los mus plev lawv mas ub, tsis paub hais li los coob tsis coob ho ua nws cov tub rog Suav no ces lawv cia li sib tw khiav zom kev zaws rau ub rau no ces thaum no lub tub xeeb tab meeg rho ntaj los mus laig rau pem rau nrad ces ua nws caj dab ces tu zom kev zaws. Thaum no ces cov tub rog Suav nyob hauv no los kuj tsis coob luaj twg thiab. Tub xeeb tua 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 ua nws cov Suav no tuag yuav luag tag tshuav li 20 tawm leej lawm xwb ntag. Ces thaum no lub 20 tawm leej ntawd thiaj li hais kiag rau tub xeeb hais tias, Ub, kwv tij Hmoob los thov koj lus, li cas los peb tsuas yog cov nyob rau hauv lub nroog no peb tsuas yog ua raws li tus thawj tswv nroog hauv no txib xwb, koj twb muab nws txov tau lawm ces peb yuav nyias mus nyias vaj nyias tsev lauj, ces peb yuav tsis thab koj ntxiv lawm. Tub xeeb thiaj li hais kiag rau cov Suav no hais tias, Yog hais tias thaum twg nej tseem rov qab tuaj phem li no rau peb Hmoob ib zaug ntxiv thiab, kuv tus ntawm no ntag yuav yog thawj thawj tug uas yuav txiav nej cov ntawm koj caj dab. Ces thaum no lub tub xeeb thiaj li taug kev rov qab los mus, tub xeeb kuj tua tau tus yawg Laim Khu no thiab nrog rau ob tug thawj tub rog Suav thiab nrog rau cov tub rog ntawm no ua nws tuag du lug tshuav li 20 tawm leej lawm xwb ntag. Es yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, nrog rau tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nyob li zaj no ces kuv twb muab tham los mus tau ntev loo no lawm thiab. Ces cia kuv muab tham los mus xaus ncua tseg li no tso, es kuv mam li rov qab npaj lub ntsiab lus tshiab los yog tias zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no los yog tias ntu peb. Es yog li ntawd cia kuv muab tham los mus xaus tso tseg li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias thaum nej mloog tag, thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab vam hais tias nej yuav tsis xav li cas. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua nyob rau ntu peb los yog tias phaj peb txuas ntxiv tom ntej no. Ua tsaug, thov sawv daws nyob zoo na.